Jerozolima wspomina w dniach tułaczki i biedy wszystkie cenne dobra dawniej posiadane, gdy naród wpadł w ręce wroga i nikt mu nie pomógł. Ziemięscy patrząc szydzili z jej zniszczenia. Jerozolima ciężko zgrzeszyła, stąd budzi odrazę. Wszyscy, co ją czcili, nią gardzą, bo widzą jej nagość. Ona również wzdycha i wstecz się odwraca. W fałdach jej sukni plugastwo. Nie pamiętała o przyszłości. Wielce ją poniżono. Nikt nie śpieszy z pociechą. Spojrzyj na nędzę, mą panie, bo wróg zatriumfował. Ciemięzca rękę wyciągnął po wszystkie jej skarby, a ona patrzyła na pogan, jak do świątyni wtargnęli, choć im zakazałeś wchodzić do twego zgromadzenia. Jęczy cały jej lud, szukając chleba. Na żywność swoje skarby wydali, by odzyskać siły. Wejrzyj, przypatrz się, panie, jak mnie znieważono. Wszyscy zdążający drogą, przyjrzyjcie się. Patrzcie, czy jest boleść podobna do tej, co mnie przytłacza, którą doświadczył mnie pan, gdy gniewem wybuchnął?